Dito kami ngayon, nagbibideo. Ayan, hi. Hello, Happy Mother's Day. Ayan, hi, Jem. Asan na dyan? Hi. Hi, tita. Hi! Hello, ganda. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day. Ayan. Ikan pasyagyan ko. Ako rin. Hi, tita. Hi, ganda-ganda. Kumakain eh. Kumakain, yan. Sexy naman. Hi, tita. Yan, ayan mga bata. Hi, tita. Kain pa more. Asan si Wen? Wala, nagpakit pa lang. Kumusta? Hi! Happy Mother's Day. Hi, guys. Ayan si Madam. Nag-ano sila Madam? Hi! Ganda-ganda naman Madam na yan, no? Hi. Nakita ko nag-ihaw-ihaw sila. Sabihan ko sana. Happy Mother's Day. Ayan, dito kami. Pakita ko lang. Hi, Jen. Hi, Jen. Look at here. Aba, ayaw niya. Hi, Janice. Mami! Oh, wet ka. Wet. Dito kami ngayon. Kasi Mother's Day. Ayoko na sana kumain. Kasi lumalaki ako. Ayan, pakita tayo sa camera. Kumusta? Rupa May? Ang sexy-sexy pa. Look at me. Okay, bye-bye na.